ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ኣነ ሓውኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውኹም ሴም ከምቲ ኩሉ ግዜ ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ቃል ዝብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም ንመጽእ። ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ድማ ቃል ሒዝና መጺና ኣለና። Det här är Broder Saladin med Broder Sem med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ እንካፈሎ ቃል ልዕሊ ኩሉ ልብኹም ሓልዉ ዝብል እዩ። Och dagens ord, det är mer än allt annat, bevara ditt hjärta. ይሲ ልዕሊ ዝኾነ ነገር ኣብ ህይወት ምሕላው ዘድልየኩም ልብኹም፣ ውሽጥኹም፣ መንፈስኩም እዩ። Mer än allt annat i livet som ni behöver beskydda, bevara ditt hjärta, din själ och din ande. ምኽንያቱ ልቡ ዘይሓለወ ሰብ ንህይወቱ ክሕሉ ኣይክእልን እዩ። En person som inte kan beskydda sitt hjärta kan inte beskydda sitt liv. ብዙሕ ግዜ ህይወትና ከነዕሪ እንዳደለና መሊሱ ዝባላሸወና ንኽሕሎ ዝግብኦ ኣቐዲምና ስለ ዘይንሕሉ እዩ። Varför oftast när vi vill att vårt liv ska se bra ut men vi inte lyckas, det är för att vi bevarar inte det som ska bevaras. እቲ ኣብ ደገ ዘሎ ኩነታትኩም፣ ሰብኩም፣ ደቅኹም፣ ሓዳርኩም፣ ኩሉ እሱ ክሕለወልኩም ትደልዩ እንተኾንኩም፣ መጀመርታ ንስኹም ንልብኹም ሓልዉ። Så om ni vill allt det som är i det yttre, er liv, er familj, era barn, om det ska bevaras mer än allt det, bevara ditt hjärta först då. መጽሓፍ ቅዱስ ምሳሌ 4:23። I Ordspråksboken kapitel 4, vers 23. ህይወት ካብኡ እያ ትፍልፍል እሞ ልዕሊ ኩሉ ንልብኻ ሓልዎ እዩ ዝብል። Och det står, mer än allt som ska bevaras, bevara ditt hjärta, för därifrån utgår livet. ብኻልእ ኣዘራርባ፣ ኩሉ ኣብ ህይወት ትገብርዎ ነገርሲ በቲ ካብ ልብኹም ዝወጽእ ነገር ክትንከፍ ይኽእል እዩ። Så allt som ni gör i livet så går det utifrån det, er inre hjärta. እትነብርዎ ናብራ ኩሉ ካብ ልብኹም እዩ ዝወጽእ። Så ert livs, hur det ser ut, det utgår från er hjärta. ስለዚ እንታይ ዓይነት ናብራ ክትነብሩ ኢኹም፣ እንታይ ዓይነት ህይወት ካባኹም ክወጽእ እዩ ዝውሰን ክሳዕ ክንደይ ነቲ ናይ ህይወት ምንጪ ዝኾነ ልብኹም ትሕልዎ። Så vilken sorts av liv du kommer leva, det utgår från till vilken nivå du beskyddar och du lever i ditt hjärta. ቅድሚ ንሰባት ምሕላውኩም ንርእስኹም ሓልዉ ብሩኻት። Så innan ni beskyddar andra, beskydda dig själv först. ንርእስኹም ከይሓለኹም ንሰባት ክትሕልዉ ኣይትኽእሉን ኢኹም። Man kan inte beskydda någon annan när man inte kan beskydda sig först. ቅድሚ ንነገራትኩም ምሕላውኩም ንርእስኹም ሓልዉ። Innan ni beskyddar andra saker som tillhör er, beskydda er hjärta först. ቅድሚ ንሓዳርኩም፣ ንደቅኹም፣ ቤተሰብኩም ምሕላው መጀመርታ ንልብኹም ሓልዉ። Innan ni beskyddar er äktenskap, era barn, beskydda ditt hjärta först. ቅድሚ ኩሉ እዩ ዝብል መጽሓፍ ቅዱስ። Guds ord säger mer än allt annat. ምኽንያቱ እስኻ እንተዘይተሓሊኻ ኩሉ ኣብ ዙርያኻ ዘሎ ነገር ክሕለወልካ ኣይክእልን እዩ። Och det är för att om du inte blir beskyddad så kan inte något annat runt omkring dig bli beskyddad. ብፍላይ ኣብቲ ናይ እንግሊሽ ድማ ትግሃት ወሲኹሉ ኣሎ። I det engelska står det var väldigt aktiv i att ማለት beskydda. ንልብኹም ንምሕላውሲ ትጉሃት ኩኑ። I det engelska översättningen står det var väldigt aktiv att beskydda ditt hjärta. ብኸመይ ዓይነት መንገዲ ኢና ንልብና ክንሕልዎ ንኽእል? På vilket sätt kan vi bevara vårt hjärta? ኣብ ፊልጲ ምዕራፍ 4 ጥቕሲ 8። I Filipperbrevet kapitel 4, vers 8 står det så här. ብዝተረፈስ ኣሕዋተየ፣ ሓቂ ዘበለ፣ ርዝነት ዘለዎ ዘበለ፣ ቅኑዕ ዘበለ፣ ንጹህ ዘበለ፣ ተፈታዊ ዘበለ፣ ጽቡቕ ወረ ዘለዎ ዘበለ፣ ገለ ደግነት እንተኾይኑ፣ ገለ እውን ንእዶ እንተኾይኑ፣ ብእኡ ሕሰቡ። Det står så här: För övrigt, bröder, allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som kallas dygd och förtjänar beröm, tänk på allt sådant. ርኢኹም፣ ካብቲ ሓደ ንልብኹም ትሕልውሉ መንገዲ በተሓሳስባኹም እዩ። Så ett sätt att beskydda sitt hjärta, det är ens tankesätt. ማለት ሓቂ ብዘበለ፣ ርዝነት ብዘለዎ ብዘበለ፣ ንጹህ፣ ጽቡቕ ዜና ብዘለዎ ዘበለ ሓሳባት ብእኡ ብምሕሳብ ኢኹም ንልብኹም ትሕልዎ። Genom att tänka på det som är sant, värdigt, det som är rent, det är på det sättet du kan beskydda ditt hjärta. እንተ ደኣ ኩሉ ግዜ ተስፋ ዘለዎም ቃላት፣ እምነት ዝመልኡ ቃላት፣ ጥዑም ዜና፣ ጥዑም ወረ ዘለዎም ቃላት፣ ብኦም ጥራሕ ስለ ህይወትኩም ክትሓስቡ እንተጀሚርኩም፣ ልብኹም ክሕለወልኩም እዩ። Så om ni endast tänker på ord som är fyllda av hopp, ord som är fyllda av tro, ord som är fyllda av gott, det är på det sättet ni kan beskydda och bevara er hjärta. ምኽንያቱ ኣእምሮና ማዕጾ ናይ ልብና እዩ። Och det är för att vårt sinne är dörren till vårt hjärta. ስለዚ ዘየድሊ ዓይነት ካልእ ረሳሕ ነገር ንውሽጢ ንኸይኣቱ ጽቡቕ ሓሳብ ብምሕሳብ ነቲ ማዕጾ ተጠንቀቑ። Så var försiktiga med den dörren så att allt annat smuts inte ska kunna komma in i ert hjärta. ኢቭን ኩነታትኩም ሕማቕ ክኸይድ ይኽእል እዩ፣ ነቲ ሕማቕ ኩነታትኩም ግን ብጽቡቕ ዝኾነ መንገዲ ብናይ እምነት ቃላት እንዳሓሰብኩም ረኣይዎ። Så även om er situation runt omkring kan se ut att det går snett, tänk i ert sinne att det kan gå bra och förändra ert sinne först. ንስኹም ብሉጻትን ብሩኻትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም። Guds frid.